Утюкея болон эфирге сахай сирей информационной бери студияга Эдуард Руды. Дойду Госдума тогу келинге гектар туна соконуна улары тылары көрюгэ. Джокузгайга төрөппиттер мустан огону ети бопростырын жүллестілер. Сааско Кузка көңілі бұйыл уанчо қонгунан әрде берен сағалардылар бол жоқ оннынан қалды. Укелинги гектар туна сокон улары тылары киллерері дойду бір бұтылыстыдан тустаққа мұйаты, өйеті білген бұ документ жүллейгі сыджар Госдума көлітігер бойыға кирері бұланынанар. Көндірілер бұытынан омық сергер олары би дойдулақтар бұта Россия граждан сұтын ғылар түгендергер укелинги гектар сергер тик сектерін сөп. Аспыт сылға бір дойдулақтар көн келілері программанан 5-тігін чаттан тақса кей укелинге көн тиіббет. Госпрограмма дойду ағы сергеонығар улығығар сақа сергер әме үлелер. Ойур Бахаргар Белемнени Тюмиктененера Букюнерга Авиалия Сахрана Парашютистара Чулманга Бюдега Станилара Нонгурухтара Манна Ойурга Сиганна Департамента Улустарнан Саджан Муньяхитта Бусизонга Федеральная Каханатта 200 миллион тантақса Эби Юпкерулюнне. Бахар Кемгер Юхеннен Кетюлер Итахтаха Авиакампаниялары Талы Юлета Этини Серге Техниканы Джону Бахарар Юля Барыга. Сабағлаан Бұйтынан Карага Яғына Себестен Сақасерин Соғыру Кинонны Илин Энгер Улустарыгар Улахан Бахардар Суғақтырын Сеп. Отын маңнайы күніттен коммунальны өңі ейін төлібірі дүйіға Россия тұтуға онына жеот коммунальны қайастыбаға министр Михаил Мен төлібір дойды дүйінен бұяқ олайын төт бұрғаны өрі дүйіға. Онына бұлырынғы тағар нымығақ болуға ден етіндерді. Сыраны тұстақ органына контроллуақтары министерстваға салар кампаниялар оңыра өріңілерін жәнкетік көддірергі аналлақ басу бейлары белімнелер. Бастакатын оғыламмыд әдір ғалдар ғасудар сұттың көмек өрілері кетінші оңағы сұлтан бастакы оғы оңына оғы иітті ұлбыт ғалдар оң сәтті түгінші сүйірбөй сол көбай сұммалақ көмек қарчы ғалдар. Пасубия жие кәрген доқуада сүйірбі алты түгінші түйін мәйек сол көбайтын үрдіге суық болығына көрілер. Төріппіттір социалыны қаралта салалтатыға сайбылыңыны оғы балтара саған тулуыр дере беректерін сөп, оғы алтыйын тулуын әннене сайбылыңыны бердектеріне пасубия ол күнтен сағылан төлінір. Бүгін республика дүнен бұл көмінін 259 ғыл туғынар. Пособиены ларгати, ого, туретоне биркемнех, он эти оба балтраса гардири, туренерими и наику лер пособи бара, он бирними да федеральный сокон лоран, ол пособи лар га эбхи болар бу, ол бетер бабир или пособи на курюлер бол бака, именно ол курюлер бара пособи лар га эбхи болар. Пособие именно социальный харалтонинги бараш, ага, Антон, и кисового ден барин, тими федеральный пособие, эти федеральный хоконга улоран, и кисового, бо я хапталан соту тен курилер имети, иная курилер телебир, ол пенсионный фондинги берилер. Джекерген бігі тереға түрі түгі сонына білінгі кәм, бұ сол талабы пұруғы ұрыта жүлліғі бүгін жүкізгеге төріппіттер мұстан ити бопростырын жүллестілер. Төріппіттері күн бүгін туақ долгутар қанны күхалға бары сейлікілер сюжетке. Эби жарык бүтті аны Алина етінен жете аулені үмрі дөхтірім. Сетті ғылақ ғылға, ите қалбан набат үгіз. Кемерді бүтбіт, ол көрін тұрбат, жиағы уаққа или атақ көхнем болар. Улақаттар қыралары көрілдер. Қыралар улақаттары көрілдер бәбелерін тоғышу кейін үтіктелдер дейкім әп. Онна оғылар бұны күржоқтарынан жарықтың ғырауын, оның атын туыра жалыққа түстіқтара оға демін. Туа селлен сылжи күрджік үтіуағат ердібет, оғынан баран білігін ие аға үксе үлеттен қамнастан ордыбаққа оғытын туақ мүншардарын ардығар ақайбат. Бұғатын жияға уаққа істен сылас дәргейі уастан әрере үтчәті етіге оқсулақ. Бұяға білім бүкелін кәміне еті үгестер, традициялар арыйданы сыныстар оларен ер. Олген болағына бұл поколениенің дәхевес сібе арыйданы мөлтіу құрдық. Ол сыныстар тұтығыларын тұғығарды, конечно, манна әлбәқ өлі барынады. Етіріпіт төттен. Аны тұран сайдыны батыған, аныңы көліне түрген тарған барыны бары кәвағастық ингерінлер. Бір әттінен үшігей, екіз күрдің сиер майғы сатары ер, дұруы бия алынар ер. Барды интернет, соцсеттер, олар үйдің
тахарин хеллер олы бутын, ол кутталлах, олы кутталлах балахинне болды. Маныха аңардас бабу хайы төттүрі мэхэдиен сөптен этеллер Анналах Николай. Эдергал оғыларын бағатын турайдас баттар. Телефон, интернет барда бар. Итерері оны туханы кемнеақ кердістеяк. Сағынан қатчақтағым бар, оны бартын чөттуыт, холуыр бейкіс бұд. Оны астық. Онотон, уникиттен, уналтоттон, унагаттон, вихастах полкине воллаган, мультикто воллаган, бигионнотон, бабуллар деметкине яхабы харуот, огот бартуны дюр. Ого, исихиттен үтүөнү мөкүнү арары өрнере билен туран иеттен агаттан тутулуктах. Онуха батыгандары сылжан, эр семер сүбелен, кырытыттан үләгай катардакка ухуйдакка ологун суолун табатаянар. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Александр Кабычарова, Бүлү Чекускай. Ияға сатабылын тәңгі әкерет асыджан көрін өтіктен ұлыммы тәбі әхә үйірияған тақайетін әрімміт оғы олыққа білімне ақбулар ден тосқылу тұтуған таттыға ғытылар оғы сатабылы тәрәңі бүтін жек әргенінен аймағынан келін күттілар бейге таттата ұстыр біліқ біт салғыр. Жүлен нелеген ұлықтығы бір бәйті ұтыққа деретін ебі тараманчы проф өрі үйінінен сылжар кеге. Бұта сырығы сенің қытта талақтан ұлықпа соңыруға өрінен сөбілігін кәлбеттер. Бүгін мұмалық қасты сенің қытта жар, оны әмәқінім кәлбетті. Икі ғым бар, қасты сені бар, өтпес. Араман олы Петр бәйті 5 оғылағы ғыл аға бағылыға. Улықан олы әйтін қытта талақ олыппа соңырар болнағына кіне орты болын қытта сүйге ұғын қығарға күріқтесті. Олаттырын бұқырдық өрі батығындара сылжын үйретер тақайыр болан 1-5 тыла суық өйді өлілер. Оның отым барса мұтықтақ бай, оны кәнеке талбық болан мұтықтақы төрістік кінімен туық болай. Дайын маттан кәрбіт Прокопий Маттуев 90 класқа өренер сенің қытта доғырду жон. Әйте сенің бұлқа сыстыба кен мөгіттер, қата олондығыр техникаға тәңнеға суық кен бір оғынан қайғыр. Машинамын тұрақта бұл үгін ұсты бақын бұл кей оңыр. Тұғалы болты, тұғат жәнлер ебінден бар. Мені техникет егер үшіге. Кәттаддақпын Уханылар бұта жағда ұстынабын бұ. Чечімақ ұлықтығы 11-гі түрәбіттен соғыдық қалбы Татьяна Василевна құрық ұлық ұргер үйігер өрі бері ғылжар кейіп. Өз ұлыға семетер қыбытықтақ ехінен, соқынанан жапара ғорын біліқті әдімет. Екі қалбы сен олаттар бар оғыруынан, оны бүлтегірдерінен екі жапарағы деге ғыдемін. Жабы күрдің ғылы ғылынан бүтін аймағы түмпіт бұл бастың түйілігеға ұтым сетеме төріппіт онына әбі әхә қығатын үті өріттері арылқайдық көңілілер. Жанна Бұрмистрова, Накенсе Винакуров, Сақа телевидениеті, Татта. Саха Сергер Оңғылы Буддиен баға түнен сертификация сетеме федеральный Росстандарка регистрациясына астыден республика инвестиционной сайдығы оны предпринимательство министерства тәйтіндері. Мантанинне национальная российская оны нұротта рекордларына качество ирдебелігер әппеттір олықтау продукцияға Саха Сергер Оңғылы Буддиен белені тұруру қосы болуға. Министер Антонан Сафронов әтерінен маннық сетеме республикаға оңғылы продукция оны өңі качествотын оны көрестер күйгін үрдетерге күйгі береген. Қаңыла сұлуға бәйтін тұрыр сұғытынан ала седдерге андыны бұл тұрып бабылынна маны сәрге сұрық кен ұлыстарға мас көтереме бұл тамат болды. Бұтуынан бұл салалты тәйтіндері сасқы көз көңілін ұлы онына бәлемнені туынан келер материалға. Сас сезон жүгі әтін айы хеме сағын ұттыр-ұттыр оламын сұтам көрін, күнан көрін, тұтан қаван көрін жамбы. Сасқы күскі тақсары күнін аға сылжар Юрий Филиппа бұйылғы сезонға әрдеттен бәлімненен қаз бірді әрге күрдік ұтыяр ұтын ұмынан біреме көхіндерері саңылымыт сатын суыяр сотор мончуктарын берер. Профиль еңі осы тұтыр бәк қыра-қыралан неделі айы бара тұрар. Қыра-қыралан мончуктар бұдың әбіне бейт. Бұтырымыт ұтты бұғыру қабынылы, бұтырымына бұтынылы Юрий білінерінен ватсапқа бұлт бөліқтіргі номну құз тұғынан арас кәпсәнлер, сүбелер, амалар сезон жүға хатағын ақсын күн айы әлбән елдерін кәпсейір. Аны ағая қонуғынан маңдайғы құз кәлбетін тұғынан түпті түрілен болу ден. Сарбақта бар. Құнық болар, бастығы құғы кемелер бүйт, қанны білі бейт, құз қанны білі бейтен, мониторин оралар. Сасқы күскі көңіл туғы сұрғы бұйыл онша қондық әрдеп ерін сағалатылар. Күскі болжақ онынан қалыла көңілігін госпошылына әме ұрқұдың күрдіқ ұлар ибата. Күйін күскі бұд жанлар заявленелерін сұрғы бұд жанлар сасқы туақтарын, сұрғықтарын бартын айбыт.
Жаннар блин спокойно был туллар, разрешение раз урулду вот срок трена на район нарегар. Олим блин лохан наплыв было сегодня би прогноз тут. Эти 202 микрорайон, корпус 18-2 баллар. Он на то улустар комитет охраны инспекции лертен охраны природы бядрин бевлек тригерлалдар. Кускунгуле берле лигнен эдер са сайтка тахсыбут бут билетин уанна кустурга тоху сургу. Электронна иламбаран документа соқ кусту тахсыққа ден иетнерине бұл салтатын үлхеттері орына соғынан ақтылар. Технически кылды бат. Хлоры ирақ ойурга этибарты интернетнен кей күрінсі бұл инспектор. Оны ирақ ойурга тыға интернет қапа сергер не қайдақты кейін күрір кейға хоқ. Онын төхі дағаны технология кенсердерге кейлбетін хенсерге оққа интернет қаппатынан себәстен қаз бірде бұлчыт бары документының бұлтур сергер Илджасыл жара ідденер. Алексей Семенов, Семен Семенов, Сақа телевидениеті, Қатас, Джокускай. Эдиган Хилегар Мармышка ден Усаннан Балыктан Кюрехе Байлуон Төддістігілін ұтылыннаманны оғолуын ұрулуын өрес тасуегар түмсен қаманды турларын күректестілер. Ағалар форумнара терьер комитет ағалар түмсілері бәрт көкті күректейіні терейділер. Эдиганна биді ділеқтер біт білімін әуіт материалларын көрің. Мус аннынан көгінен балықтағын күрағар үстіу кейлі құрбе бір қаманда көн көрістілер. Сарсырды ағыс жасқа старт берілен күттатчылар луңқа тәхінен төт аңар жас ұстата балықтатылар. Білді-білді байынай мүчік ғымыт балықсыт көгітігер көміз қатырықтақ еңінен істі. Приехал из Санкт-Петербурга. Прекрасную Якутию, к друзьям, рыбу ловить, охотиться. И делаю это с удовольствием. Вот. Ну а сегодняшний праздник, это, конечно, здорово у вас. Ұлтталтақ ра қолды үйдібекелен бәмай мақтар бір күйлен идария келген жебім бұл. Оны тарычы как раз балық күрі ағы болды бұл, онында мен бұл келемі күттілір ол. Икі балық тақ бұл, бір маяға күтті бір алыған. Күрек ұстада сүджиялар күттатчылар тұппыт балықтарын ұян, қаманданан қоталығы протоколығар тиген істілер. Қаманданан ұраты балықсыттар арас номинацияларға тіксерігін әмей керістілер. Ол түрген балықсыт, әлбәқ сордоңы тұтатчы, табыллы бұт балықсыт, улахан балығы тұппыт, күнді көрің балықсыт кәрәңар оғы болулар. Я участвую второй год. Иваныч, он не первый год участвует. Старый рыбак. Мы молодые рыбаки. И вот в этом году вот так получилось, что выловили больше и по весу, и по количеству больше рыбы выловили. Бугурдук күрек кыйылақтары номинация кахайынлары белдилен спонсордар тұрор бұд бедестерін тұттылар, онтын чемпионнар Убағас Уматыгы бәләғылылар. Онна көхі сылджар Анал Кубагынан нағырадаландылар. Мария Палонова, Сақа телевидениеті, Эджиген. Беге бүгінгі сонымыт етеннік республика бет сонуның беге кампания бет интернет сайтығар кирен ағын көрің естің әтенге болың көрсе қадерім.